Eregita. Nki giakoria? Soka, soka naye genda. Naye soka. Eregita. Naye soka. Aye. Ekoru naye. Naye. Naye kore nyomba. Moga. Omogaka omonene ntigwesana. Aye. Nakire ogate naye bweka mbwate. Vincent Onkeo, Ochoy Onkeo, Samuel Nyaora, Maros Osaso, Saso Osaso, Abangwana Ekerage. Tomocha yoyomino yomino mobarire komo tomocha ayakiza nagote otibwakire sika tutoke ng'ondi bwakire Eh. tiga tutoke ng'ondi bwatoka bakorore tereko cha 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 ah bagatu bwensi okina koro okuya baminto bagatunga esango bagusii baborete baka bagakora bono ntagete obere korwa isiko totokia ng'ondi totokia ng'ondi eye akisa obwata buya obwati chitembe ekanse Riiyo eri beka gochia aiga, beka gochia boina abwo, beka gochia abwo, genda, togende, aye, ee baito, gocha kombeka nse, inchuo, inchuo oyebeke gochia igoro iga aria, getiri gesibe gochia abwo eke nagwa, yake tekoigwa eye, gesibe gochia aria, gesibe gochia abwo, genda gesibe nkogenda ere kwa abanto. Gesibe rogoro iga abwo, egasi yensi, gose ero tindasamba nensamba, kebiriti gose ere nkaimogetie, mogetie ekebiriti gose iga, aito. Yee baito, egasi twacherete yensi nigo ere enkong'u, enkong'u egokoa yaani igo bokaira. Esindikiso omwana bw'omwoyo, esiri y'omogaka mwetara na gotara, esindikisa. Boria nyorosa buna ng'ana iga, esindikisa. Kebiti eke gatwereire gose? Ogetwereire? Igwa, bwatereria. Gatwereire gose nomochokoro oyo akisa. Gakebegete amache ime naki are naki are gochia kouta riko chisuguri baminto. Naki achia kouta riko chisuguria. Akisa! Intwe inchuo ndetere. Genda ndetere ekeondo, ee nechuba ere inse aria mbeke kora ng'a mbwango. Keria kere gochia rogoro. Aye! Renta! Ekeondo, ee, nekeondo ekio. Na nechuba eyio. Egenda gacha eke, ekebiriti ekio ase eito. Eh, bwabeire, ogosamba boire ngosamba buna omotwe bwa omonto. Kira nainwe kira, tagonchiera igoro. Tegerera! Tegerera! Egasi na egasi, keyera nere nenkong'u, ko omonto ong'urete ase oragachi riroba nkona gosamba ebinto buna ebi nere, tari goki korwa aiga, tari gotonga gakorika orimera nere igo rimoroche. Akisa, inchuo, inchuo aiga, genda, beka, beka aria, gocha aa, otige gochia aria ase ebinto binde. Gocha aiga. Ase omotwe. Esetani eye omotwe orarari, beka gocha moino iga aiga. Mayete aye, inche ngotoma, inche ngogotoma oche kogenda nyoka ntomere oria onde. Tagochia aiga, toaka gochia isiko igaa. Genda gochia ase abana ba machoka ng'umbu, ona gochia esere aroro, ngokorangeria omana gocha, ee genda. Mbako agendete oria, kwaigure? Mbako agendete oria. Aito. Ere namagendi monyoncho. Eh. Egento gesieri ekia enyomba enche gotagora iga. Eye bakanyetagori. Gekong'a egasi, eng'e egasi. Aito. Ah. Wah. Ee, baito. Togiantongete egetago kiagentongore. Togiantongete egetago kiagentongore. Aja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 . Toragakwagachi riroba. Rirorio nkorabeke amaragu anse egasi. Rero chisitoma chiensi chika chikakorete gose naki chigakare, ntakomanya nemanya. Eh, abeire, abeire, buya are ndoche. Eh, yogiandongete egeta ndayandongete egeta gochagentongore. Aigo, muramaga. Amaya boyo. Amaya kabegete. Ekeranchi eke eke mbuya kegare gokora. Keri kende inche gogesamba, nigo ngocha gokiata. Ekiarenge aa, chituma chiasie na rero chita bwagakia bwagakia, nasiba ake igo, nagende nari nkonyora embe omosa. Aito, tiee baba. Oragakwagachi riroba, ngai gose chisitoma chigachiete rero baminto, igo chiga igo chiatire na egasi, baito kabua gakina bono, ai chiachia, kabua gakina bono chitana gocha, tichikari ande, tichikari ande chika ochia ochiatigire egasi chiangire egasi tichi tichikaiyo, tichikaiyo, tichikaiyo iye eri, riaria riakorire. Yagotire neng'ombe eria yane, eria nyanchama aitete akabekera ebibiriria. Bwati nyanchama gochia aria. Nyanchama nere abwati eng'ombe eyio buna ere igo. Bono, igo nago nagoria egekware ere besa tekari ande. Tingarochi besa ande, besa ekarongo aye, kararari. Ee, baito. Egento giantongete egeta gocha gento nkore. Aye! To giantongete egeta. Kero geke giasi ne kiane lakini gekare go gekare gokora. Gonko gotuguta gochia aria inche inche ng'ao. Inde gochia aiga. Aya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 . Aito. Abanto nkogota bare, kobogotu obwane nobokong'u. Omogaka mwetara ere gotara sindikiza koria nyorosa buna ng'ana iga sindikiza Mokara onyorosa baba. buna ng'ana iga Eh, nyorosa. sindikiza baitu Yeah. eh Nore ime. eh nonde Eh. eh njuso ah Eh, asante. eh naki Omwana nandwarete gaki. naki aba Narwarete igwete bobe. Yaraanza gochia abwo. Iga. Eh. Eh. Inaki. Tandareti nono konda chinguma chira ninki gigakare. Narairi. Eh. Eh, Inaki aigwete. Enda enda. Enda. Okore enda nebwate esida. Mokong'u. Eh, no mo. Maega. Karati kama oro baminto ndore omwana. Nkarandaire. Akisa. Bai. Gocha. Naki nkwa. Ayio okorwa. Ase nagotebi nao gesore. Karanza gochia bono. Baretango gocha. Ma Barete bai. gocha. Ayayayaya. Barete. Oyo Makori. Makori baba. Makori. Eh. Naki. Nkogonga are. Tari kogonga. Kwamareta amagongi. Eh, eh, namaeta murwarie. Tarasoka akegenda gochia aria. Rora eng'ondi. Rora ase eng'ondi egakare. Gwa- Tari kogonga. Tari kogonga nagonga kende gia okorora gwoka. Eh, njangu omonwa oye nore aroro. Omonwa. Eh, Eh. enyancha nerao. Bono nobwate ebese. Irenga gose gaki ora ora. Ganda amarora. Eji, njangu, nta mia mbili. Mia mbili baba. Mbili. Eh, eh. Komo maete bana kori komo maete mia mbili. Eh, bwatari komanya monto. Onye tobwati bese, bwata iga. Eh, nachererende. Niego na jabanto. Ebesa. Njibo norore. Eh. Gokong'a emilambo sini. Baigure? Eh bono. Eh. Njibo no, njiborore. Iga nkaranse korwa nju karansa. Karansa gocha iga. Iga. Eh. Ay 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 ay. Aito. Ah, gazi baito. Gazi erane enkong'u. Njungotebie. Okimate nigo okoborobwo, tibwarenge ande. Bie bire bire iga. Eh eh, suki gochia abwo intwo. Intwo ng'eria ekeondo kere abwo, eke kende kere korwa aa. Ee. Eki mosubati one andetera. Eke? Ee, oyo nyabate osogete osogete gekomoni. Ekio. Aye baba, nki eke? Bito kibwati kakora bwanega. Aye. Nki eke? Tiga bochinga. Ee, nki eke? Nagetiara. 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 Ee, ba. Yokong'igwa. Tege karansa aga karansa. Karansa. Karansa ka chini ka chini. Baba, naikaransi. Igo gwachaka gocha kondetera amang'ana bwana ng'a ki eki? Mosubati noria okomata egari ba. Nagetiara tiga obo. Natigire. Maete nkong'otera nore. Natigire baba, Nkong'otera nore. Omwana inche nache ondwareri. Besi ye baise kobua emente. Bono, timaeti gose ngwache na ebidongo bekere eriogo. Eriogo, igo mbwate mbwate igaa, ntangu, obongo koba bwensi bwaerire. Ochondetere echuba? Ee. Beka. Echuba. Ee. Ebinto bionsi ebichabu. Ah. Ochabu bwacha gose na omwana gwacha korwarerigwa. Bono, Ee. nobo, obo nobo okogenda kwamoa, kwamo kwamome mambia. Ee. Ntegento ntaa nkobekere. Ntegento nkobekere Tobwati tochitina kende kende. iga? Inche timbwati kende aiga. Aria baba ase ebinto. Iga, aye inchuo karansa iga aiga, karansa aiga. Karansa iga abwo ngotebie. Intaa, nte egento eke. Binto ki ebi baba ogosa? Nyagetiara nkondogosa nore, nkondogosa nore. Intaa igoro egento nkobekere ime, ochie korusia. Igaa baba. Naye okomanya. Eh, obwo, obo, obo, kwabarire naki bore? Ee. Okomomenia, mambia na magoroba. Kwaigure? Ee bono. Nobo. Naende obonde. Ee, nimbwate ekwerende, eye, eye nyenchete rende eye ekwerende, eye eye omotembe. Ee. Genda beka aria gesieri, ogocha moino ake iga, okobe kogwo okobe koko. Ee baba eye emesiro kare koba. Ee, genda beka aroro, nka nomwana kwareta. Ee. Egere omana gocha gokore buna egakari. Bono, tiga ndarosie bwate boronge. Baito nkong'iterera omwana efumbi. Tindakora, Baito, ebe, eh, eh. bwate, ekore egasi. Akori tata abugene, ntabone ebesa eyio ogende bono. Ebesa. Ee, eyio neyane? Yaye yaruga. Ee, reta, renta ebesa. Bono nebese, manyete ebese, otakomanya ebese, rero amang'ana ensi, eyio nire ng'a, na bwango nkogenda ande ase nare gochia, kora ng'a mbwango nyagetiara. Isiri nchero tiga chiatigaire timbwati. Chire iga, eh? Isiri nchero timbwati. Chiatigara ase emerongo etato. Baigure? Igo tonachereti baba. Nakonachera bono. Eh. Egento ogokora, egetambaa eke ogotiga ochine ochine eye, Baba. akare ogocha konyora Eye ebesa. ng'ete enchera no eye eke. Nyagetiara tiga tako takong'ichanana. Togoeta igoro gocha konyora ebese, bwata, bwata omwana, nkoyerinde omwana ase. Baito. Ochore irani gocha, Ah. egetambaa eki kiane omana gocha gocha egere nkoe ebesa yao. Kwaigure? Eh. Egenda. Nyorosa. Gokogenda, Eh. monto tarora mwana nchera, Eh. kairwe mariogo tari kororwa. Eh. Yaya, Eh bono. egende buya. Bono. Eh, Kwaheri. egenda. Eh. Eh, Ah. genda buya. Korangukia onaye okabwate. Korangonka neyabwo kone neyao. Baito, kungu bagochiesa, bagochiesa na nyorosa, nkobanyorosera ande abana. Mwa akisa, akisa, inchuo, inchuo aiga egasi iga nkokoretwe. Inchuo gocha, inchuo gocha iga ore nkorokie, nkorokie. Bwate obokima obo, kari na amabere aria, karansa iga aria. Obo naye natigareria, orie mabere aya, bwata. Okore bwata bwensi riondi ri riensi, bwata ebo, tiga ntorere chingoko, tiga ntorere chingoko ndaa chingoko isiko aiga, chingoko chiane chiensi chinakoria. Naende gose, baminto baminto baminto, kana kori gochia abwo, kana kori gochia abwo, nyamoganyetie endagera yende ganya. Ganya ngochinde kobarigeria, ninche nkobarigeria gesieri eke kerokio okengechetie. Gwakorire? Taba gochia aiga. Bwatere, bwatere. Aye baito! Ah! Aye baito! Riembe eri, omogondo oyo bw'ogokondisa are omobe, bandiseiri ching'ende riemba nabegete, bataboire igo, neba nachia ko nintagenda rero ango tinyoreti nonya na eri. Ah bwa, ite omogaso ee omogaso, omogaso nabo ochicha, onyarire abanto, omogaso oyo onyarire achechechecheche ah bwa, tiga ndakenderera baba, riembe eri, eri ndikoreti eri, eri rirorio ninchi koritogora, riemba ndache gotiga onye neri. Abarende omo omosacha onkondisetie nantebia, momente besa ende tinkomomenta, mbaria abaibi abaibi ah waa! Onge rikebe okondisia mogondo ase abanto abaibi abarogi. Konango, ndiri barenge banto baya, konango baito ah waa! Rikuba rionsi rianyarire, rikuba rianyarire, ah gwa! Naende abanto barabwo biasarekire. Nyanchama, Eh, kiokorigia inchera baba. ekwerende baba omogaso onyarire, nachia koruko nachia korata ching'ende chiane nsimegete maata ongoko. Eh, Ee, nao nkoruera nasangirie embe ndikorete ake, eh, nario eri narusirie, ko eri ndikoreti. eh, eh. Ng'ai okare koruera naye? Gotanya kwenu nyanya kwemotia. Ekwemoti kiringiti, Eh bono. okare koruera, eh, tiga Eh. tiga ntene ndagokwanie. Yaya. Eh, Mbuya nde iga mwana nkorusia korwa abwo. nokweimokia Makori. Makori tata. Ee. Nokomorusia tokomong'a mokwanie. Yaya toikororuka anyure amariogo baito. Ee. Ee tari kare. Entandoro uu Baito obona nagasera. etabi embe. Akamwana nagasera. Nainche nomogaso onyarire. Ee. Tiga ng'ende gochia aa okeragita. Ee. Erende nario. Ah. Ntororane baba. Ee akaigwete bobe. Ee aigwete bobe. Ee. Bakoira abana kiriniki, kare nkoira twarenge intwe, abana ebagokina iga egwaha mpaka babe abanto abanene, bacha korikwa, notachi kiriniki nabo okorikwa, abarende aba rero barabwo. Nyagetari giachire igo. Baito gaki igo nkomotina nomwana oyo, iga asineti baito, amasaro agosaka mokorete iga baito, nki eke? Binto ebi bionsi pi, timbitageti, timbitageti, kaibere ase bikobera gochia. Baito, ng'aki naende kwabete, amasaro anyore ase ogosanchete kong'a, narae gosakera kote omwana one Israeli gaki ekamina eye, igo nkomoirania oo, tigamoirania ororo, baito, baba, eh-eh, tigamoirania ororo ati komorora naki, geka kiang'e eke, kemambia eke baba nabokire buya omwana, kumbe iga asideti, onyore ase nkomoirania, tigamoiroche onyore ase ama achi komondora gaki, ayee. Tingocha konyara. Komanya ninki ekebe baito. Nakonyora ase komondora omwana oyo. Ah. Ogenda tore, ogenda tore ase Yesu, ogenda tore komora. Aye, beke kwende bwango, kogotoma ande. Kogotoma ande ong'ane maate. Baito ng'oka, eh, nyorosa. Ogenda tore ase Yesu. Baito nyorosa. Gose mbotigarete aiga. Nyorosa. Eh. Odia. Eh, soa. Eh, niti nagetiera omwana agachita akamenta. Bonkonyere baba. Bonkonyere. Bakaba barenga. Baito karatiga amabere. Eh, eh. Karansa agabwo. Baito. Karansa. Baito. Bakaba barenga aya kiza genda. Genda ujisiko. Bakaba barenga. Eh, endwari ere mobere oye yamentete baba. Yamenta. Karatiga karamondore. Karatiga. Aye, ndango. Orore ma. Ndango ligwarweta. Mubwate igo. Katerende. Aye baito. Nyagetiara. Eh, baba. Ndango. Ligwarweta. Mukomerete enchera. Ganta mwakera gita. Naende ng'u. Omokungu tinaroche Naroche omotambe. omwa. Omota. Aye bono tigana oyio. Naroche omwana nyanchama. Osimba aroche baba. Yataroro. Eke nekebiriria. Ekebiriria. Baito. Nkiabwate. Karamong'urere. Nkiabwate. Nkiabwate. Riemba. Nari rioka. Rioka riemba. Aye nyagetiara. Bwatara tagokurera iga. Bwatara raye genda. Genda ore motebie. Eh. Buna akorete chigasi chiaye. Akore boigo. Aye. Oche kondetera iga iga. Takondetera ekwende bwane iga iga. Igo ndagotiringe bakomanye. Bwatara oro. Nokogotiringa bakoche eraini. Ko nagoteba tingagochika, nkamochika boronge, gokorete nokoorokia bananchera agachia koyekera nchera. Sauli yako, kora egasi yao buna kwayekorete. Tokondetera amang'ana bwone iga ng'a ng'a gote omwana omentire. Koba amente ache ngomenta abana. Inche narenge aroro nkoboria. Baito mba baito aye nyagetiara, tema gocha naende yana gocha orore. Yana iga iga orore. Ore bwensi konya tindaria, aye baito. Tindari booro bwane, egete chinda chionsi chiga chikare kondoma, chikare kondoma. Aito. Ngang'arire iga, nyomba nana koomerwa. Aito. Eh, tiga ndabeke eyoro monwa. Nachiete baito boche mominchori batang'ana masera ibu. Obokima bwensi tirochi naki bogakare. Baito, baito, tachiandiete baito, aya tenkoria, aya asarekire, asarekire nonye nachandekire, tengocha koria aya, engosiara gochia aria tengocha koria, aya teri gento, gochia aria abwo, teri kende gionsi gose orogachiete riroba takoreti. Baito, akisa! Ng'ai ore ninchu iga aiga? Inchu iga aiga onkobe togende, tochie koigwa amang'ana ayio. Ng'ai nyageti achie gochia? Ngochia aa? Togende gochia aroro. Togende gokogenda, aye aye akisa, ombwatisie, gagwancha onye esegi ombwatisie, kwaigure? Eng'endi eye ense, chinchugo chi'ogoro iga aria naye, chinchugo chiaria, gocha matangikere aroro, chinyeni echi eroche. Risigo chiabwo gochia igoro, tugake, tigenda korisia rikabu, togende gochia aroro, ribu naki amang'ana, gose omwana oria iga agende okwa, ayio okomanyera nabo arakwe. Aito, chingo chingo rero etokoguta chikorima, tiga ndigie amaga aya nini. Rugere omogaka rikaire, ekwende yamonyarire, amagoro okana aria anyarete chitibato. Abanto bakwereire abasacha ebare buya. Ah! Aite echi nachi chirache chioke. Echi, echi ndo ndoche nabo chirankonye, echi echigonkonya echi, echi, echi baite ebitambaa ebi ebikonya koba. Kera oyo nere. Bono oichoire oichorete nyomba. Bono omogaka ominto omogondo oria tobwate tori moke. Omogondo. Ee nabo ebwenerete tonache gake toni. Ee toragerere gotwekire gokwa. Ee. Omogondo tenkoni. Ase ki? Yaya. Bono nki ogokorera emegondo abanto bakure batigire? Mogondo tindi koni yaya baba. Inki? Enda yasarikire nachiti ndaenda ng'utoke. Inki kwariete? Aye, mechie eye okare koragera, mechie eye okare koragera nekorie. Bono omogaka mbwate kera rituko ere nobande, kera rituko, bono no gagocha bwane tiga ndasoka. Aito bono, bono tiga, tiga mu tiga ng'ute, ng'ute omorero, enyimbo eye yane tiga ebera, ng'ute omorero, notari rikairo, omwaka ominto gagocha rende nere anyore, ee baito. Abajingo chiakong'ire, chingo chikwisie chigakong'ete, orere oyo naki oba noro, orere oyo. Rero oyo naki okong'onchia iga? Wah, tai ngwancha bwoka omogaka onde anywe rikairo riaye aende ase agochia rende, kana rire emechie, iga agosoka kera rituko kera Imambia imarogo bono nonya ntare konywa omoiti bono. Aito abanto batanywomiri, Nyasae ore igoro tomobake, tomobake Yeso. Ogocha endege kare. Wa. Wa. Aito omogaka oyo nere, omogaka oyo iga agende nere, inche bono emechie eye akanarete nere agenderete ko. Komenya oo, omogaka oyo nabo arang'aine na neche okumbe, ochire bwa omong'ina oria ng'ane. Omong'ina onyore osamba rikomo bosa. Aito, amache aya ta, amache aya takabere, achachacha, ah, wah, amache aya aberire, ebwenerete ndosire, nachache gose, gose ndarosirie ange konywegwa. Ki? Omogaka oyo ndarosie rikairo ria riange konywegwa. Aito. Mogaka bono okare kwana chinsa irenge. Aye mborende yanchanda botuko. Nkeke gose kwang'ete. Erongo ori nkare gokoburugera chitiba Eh, botuko nki kwang'ete enda ya Botuko nki emaete ebinto okorisia ogwete emechie. Emechie Ende yandiete. yakonyarire taimaru gwatiga. Taitiba to. Orosi bono erongo ori eywo bwango bono. Taing'asa ore. Bono aye kera egento nore. Kora bwango enchara yandire. Ee tiga. Eh. Aroseri bono bono ekwandetete okondundi buna esimo. Okora buna mbwango ake. Ee ninkore gekoera mbuya onde. Eh. Bono ngwetogia ore. Ee bono. Ee ninkore aye. Eh. Onywe erongo ori rende. Ekeburuge eke ansa yaani nyigwete na enchara yandire. Ee. Nyigwete estyle nyigwete Ee. timanyeti buna nyigwete. Ee omogaka tiga ngoroseri twende mogondo. Eh. Abe emegondo yagosinyire. Ere omokarigo, omokarigo kora Ah, kwene. teyieti? Engori ngoyiere. Yayire no gose bado? Tiga ere abake rende etogote. Tiga etogote. Ee. Eh. Bono. Etogote. Tiga etogote. Mogaka bono etenyeria. Eh. Nabo nkabwate egetoro kia nyare kia ng'ani. Kia ng'o? Na mosubati oo. Mosubati ong'o oyo? Mosubati okomerere. Nere igo nomogondo gwatakate. Entabura namato. Wa. Ee nyanchama. Nyanchama omong'ina oria aye. Soka gochiga. Etagochiga. Tinde bwane naende Eh, eh. Nobireti omwana naki nachirete mambia bwoiga. Etagochiga. Nyora gotebia nakwabete omwana one tiri gotumberete timataria. Gochia. Nkabiririe omwana naki? Nyorosa ontebeti nakwabiretie omwana. Inche? Ee. Ng'ai nyorosa aria? Nyorosa. Eh. Ng'ai, ngwoye nkorwa bono iga. Genda omoche komo. Eh, eh. Eh. Karatebia ntebi nakorosirie omwana one, mondo osari inche. Inche nkorosia bana, mosubati otakonyokera. Tiga. Igo ocha. Eh. Naigwa amang'ana, ebi naku bionsi igo ombekerete enchera binto. Imbwate. Kona kwana siri omwana oche tikomanya Iga nche. ndaigwa amang'ana Eh, egekwete. tiga Eh? Tiyagwantebetie. Baba tiyagwantebetie. Keragita. Mosacha kiore. Omokungu atakamba. Mosacha kiore ngokobori kero nkoru na nyomba ore bono. Ninki? Keragita. Ninki eo? Inki giakoria? Nchete ngoma ya Soka, soka nagenda. Nae soka. Keragita. Kei. Nae soka. Aye. Nkoru nae. Nae. Nae kore nyomba. Moga. Omoga komonene nchigwesana. Aye. Na tiro ukate naye gwikambwate. Musacha omonene bonkoru nyomba aise ndabwati Akamana konguja. Akanguja. Aye bwatira babo minto eh otoro kachiro bokantikira nyanja maje kona kongora. Jama eh kankoroche kondoche ne ndodo jasende. Kokoitande. Kokoitande. ngoitande Eh.